Чӑваш наци телевидени эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Дмитрий Митяев сывлӑх сунатӑп. Паян Иркӳлӗм Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫи ялӗнчен чуна ҫӳҫентерекен хӑрушӑ хыпар ҫитрӗ. Ирпе 5 сехет ҫурӑра панельтен хӑпартнӑ виҫӗ хутлӑ пурӑнмалли ҫурт сирпӗнсе кайнӑ. Куҫ умне чӑннипех те чӗрине ҫуракан хӑрушӑ инкек тухса тӑрать. Йӗри-тавра ишӗлчӗк, хуйхӑ. Мӗнешкел пысӑк хуйхӑ. Вӑрҫӑ шӑрши кӗрет. Мӗнле апла пулса тухнӑ-ха, кам айӑпӗпе? Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, Октябрьски урамӗнчи иккӗмӗш ҫуртри пӗр хваттерте ҫутҫанталӑк газӗ сирпӗннӗ. Ирпе тӑрсан кухньӑна кӗрсе хӑнӑхнӑ йӑлапа кил хуҫи пирус тивертсе ярсанах хваттер шартлатса ҫурӑлнӑ. Ҫакӑнпа пӗрлех ҫав самантрах тата тӑватӑ хваттер ишӗлсе аннӑ. Ҫак ҫуртра пурӑннӑ 46 ҫынран 44-шӗ ҫӑлӑнма пултарнӑ. Васкавлӑн килнӗ МЧС ӗҫченӗсем тӳрех ҫичӗ ҫынна туртса кӑларнӑ. Кайран ишӗлчӗк айне пулнӑ тата икӗ арҫынна туртса кӑларма май килнӗ. Анчах 60 ҫулхи хӗрарӑмпа 16 ҫулхи ҫамрӑк ачана тимӗр-бетон ишӗлчӗк айне пулнӑскерсене ҫӑлса хӑварайман. Ну, мана мами ҫутатса пачӗ те, вӑранскарӑм хӑҫан тӗлӗк пуль тесе, тӗлӗк курап тесе, хӑҫан вӑранскарӑм плита мантӑрӗнче мами фонарикпа ҫутатать. Вара тӑрса ывӑлӗнсе тухрӑм, братишка патне пӑхап, а унта щебенка, бетон, темскер завал. Курӑнмасть ним те. Вара чакаланса тухрӑм та Кӑштах япаласем тупкаларӑм, подъездран тухасшӑнччӗ, тухма май килмест. Вара юлташсем пулӑшрӗ балконран. Балконӗ ҫук, конечно. Ну, юлташсем тыткаласа кӑштах антарчӗҫ мана. Шел, Алексейӗн шӑлӗ тухайман унтан. Унӑн виллине МЧС ҫӑлавҫисем каярахпа туртса кӑларчӗҫ. Хӑрушӑ инкек, куҫҫуль кӑларттарать, йӗртет. Пурӑнмаллисӗр юлнӑ ҫынсене хальлӗхе вӑхӑтлӑха вырӑнти шкула тата ача садне пурӑнмашкӑн вырнаҫтарнӑ. Ҫакӑн пирки республика правительстви йышӑну тунӑ. Унсӑр пуҫне кӳршӗри тата тепӗр икӗ ҫурт газсӑр тӑрса юлнӑ. Халь унта вӑхӑтлӑх схемӑпа газ кӗртмелле. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, сирпӗнсе сиенленӗ ҫурта юсама та май ҫук, ӑна сӳтмелле пулать. Инкекри халӑха пулӑшма МЧСӑн Марий Эл тата Чулхулапа Тутарстанри подразделенисем те килсе ҫитнӗ. Оперативлӑ штаб ӗҫлет, хӗрӳ телефон лини йӗркеленӗ. Раҫҫейӗн Следстви комитечӗн пирӗн республикӑри управленийӗ ку инкек тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫланӑ. Дмитрий Ковалев, Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика. Инкеке лекнӗ Туҫи халӑхне хӑйсен хуйхипе пӗччен хӑвармастпӑр. Пурте патшалӑхран тивӗҫлӗ пулӑшу илӗҫ, тесе шантарчӗ паян трагеди вырӑнне килсе ҫитнӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Михаил Васильевич мӗн инкек пулнӑранпах пӗр самантлӑха та лару-тӑрӑва куҫран вӗҫертмен. Туҫие ҫитсен те ишӗлнӗ ҫуртсен ҫывӑхӗнче ӗҫлекен ҫӑлавҫӑсем патне пырса кайрӗ, унти лару-тӑрупа паллашрӗ. Кунтах ятарлӑ канашлу та иртрӗ. Унта правительство членӗсем, вырӑнти влаҫ органӗсем хутшӑнчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн шухӑшӗпе, яваплӑ мӗнпур служба ҫакӑн пек ҫӑмӑл мар лару-тӑрура хӑйӗн тивӗҫне йӗркеллӗ пурнӑҫланӑ. Халӗ чи кирли – шар курнӑ ҫынсене тивӗҫлӗ пулӑшу парасси. Михаил Игнатьев пухӑва пуҫтарӑннӑ халӑха темиҫе вариант сӗнчӗ. Пӗрремӗш. Камӑн хулара пурӑнас килет, пурӑнма куҫас тет, эпир кӗске вӑхӑтра пӗр эрне хушшинче сире валли хваттерсем тупсӑма пултаратпӑр. Государственный жилищный фонд тетпӗр. Кам та пулсан, наверное, сирӗн кунта хулана ӗҫлеме ҫӳренӗ, сире вӑл ҫӑмӑлтарах пулать хулара хваттерлӗ пулмашкӑн. Эпир кунта калаҫрӑмӑр, Сергей Геннадьевич, чӗнсе терӗ кунта хваттер хуҫисене, кам хӑйсен коммерци майӗпе строить тунӑ, эпир бюджет укҫипе сире валли хваттерне илме пултаратпӑр. Вӑтам рынок хакӗпе. Виҫҫӗмӗш вариант. Кунта депутатсем, сирӗн патӑрта суйланнисем калаҫ, кам паянхи куна хӑвӑр тӑванӑр сампанче пурӑнма помещени ҫитет, эсир пурӑнма пултаратӑр. Томне сӳтсе бернӗ хыҫҫӑн эпир ҫитес кунсенче проектир тума пуҫлатпӑр. Кӗске вӑхӑтра ҫуртне ҫӗнӗрен ҫӗклесе лартатпӑр. Паллах, инкек курнӑ Туҫи ҫыннисене тивӗҫлӗ медицина, психологи пулӑшӑвӗ парӗҫ. Апат-ҫимӗҫ енчен те кулянма кирлӗ мар, пурте йӗркеллӗ пулать терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Синкерлӗ вилӗмпе нушаланса вилнисем пирки манса каймастпӑр терӗҫ. Пурлӑхсӑр юлнисене те правительство пулӑшу кӳрӗ. Вӑл ҫемьесене пӗр миллион тенкӗ мӗнле документсем ҫитеҫ, эп паянхи куна хамӑн хушӑва пуса пӗрер миллион тенкӗ укҫа паратпӑр. Арканнӑ хваттерсенче имущественчен сирӗн ҫухату пур. Кунта пирӗн Михаил Геннадьевич Ноздряков кунта, эпир халь сӳтсе яврӑмӑр. Пирӗн хамӑр законпа килӗшӳллӗ эпир сире ҫак имущество пӗтнӗ май укҫине хутсем тӑратнӑ тӑрӑхӑн тӳлеме пултаратпӑр. Республика Пуҫлӑхӗ тӗлпулӑва килнӗ халӑхран тухакан кашни ыйтӑва туллин хуравлама тӑрӑшрӗ, хӑйӗнчен мӗн тума пултарнине пӗтӗмпех тумашкӑн шантарчӗ. Игорь Поручиков, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов, Республика. Районсенче шкулсем ҫӗнелеҫҫӗ. Модернизаци программипе улшӑнусем пур-и? Вӑрмар районӗн Пинер ялӗнче ҫӗнӗ шкул хӑпартни, район центрӗнчи Егоров ячӗллӗ шкул столовӑйӗнче 2 миллион тенкӗлӗх юсав ӗҫӗсем ирттерни ырӑ улшӑнусене ҫирӗплетеҫҫӗ. Вӑрмар районӗнче пӗтӗмпе 2000 яхӑн ача шкулта пӗлӳ илет пулсан, район центрӗнче вырнаҫнӑ Егоров ячӗллӗ шкулта вара унӑн ҫурри вӗренет. Паллах, пурне вӗри апатпа тивӗҫтерме пӗр столовӑй вӑйӗ кӑна ҫителӗксӗр. Анчах ҫӗнӗ оборудовани туянни самай пулӑшу кӳрет. Апат пӗҫермелли вӑхӑт кӗскелет, ҫавна май ытларах ачана вӗри апатпа тивӗҫтерме май парать. Иртнӗ ҫул модернизаци проектне хутшӑнса шкула миллион та 600 пин тенкӗ лекнӗ. Тепӗр 200 пинне вырӑнти бюджетран уйӑрнӑ. Ҫак ӗҫсене столовӑйӗнче ҫинӗ хыҫҫӑн вӗренме те кӑмӑлӗсем улшӑнаҫҫӗ. Оценкисем те лайӑхрах туянаҫҫӗ ачасем. Шкул директорӗ палӑртнӑ тӑрӑх, юсав умӗн ачасен 60 проценчӗ ҫеҫ вӗри апат ҫиме пултарнӑ. Халь вара никам та выҫӑ лармасть. Шкулта вӗренекенсем кунне икӗ хутчен те апатланма пултараҫҫӗ. Пӗр кӑмакапах пур апат-ҫимӗҫе те пӗҫерме пулать. Чашӑк-тирӗке машина тасатать. Пӗрре апатланма вӑтамран 40 тенкӗ кирлӗ. Халь питӗ тутлӑ пӗҫереҫҫӗ. Малтанах, может, цивилизаци урӑхла пулнӑ. Халӗ вара икӗ раз та ҫиме пултаратпӑр. Килте ҫимесен кунта килсе ҫиетпӗр. Пинер ялӗнче халӗ 160 ача вӗренмелӗх шкул хӑпартаҫҫӗ. Унчченхи кивелсе юрӑхсӑра тухнӑ ӗнтӗ. Ҫӗнӗ шкул валли бюджетран 111 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Паянхи куна илсессӗн ҫак Пинерти шкулсӑр пуҫне ытти шкулсем модернизаци вӑхӑтӗнче ҫӗнӗ стандартсемпе ӗҫлеме питӗ йӗркеленсе ҫитрӗҫ. Енчен те кӑҫалхи ҫул 2013 ҫулта Пинерти шкула тӗпрен туса пӗтерсессӗн пирӗн ҫӗнӗ стандартсемпе ӗҫлеме уже 100 проценчӗпе яхӑн пулать шкулсенче. Ялта хулари пек чаплӑ вӗренӳ керменӗ ӳсни чӑнах та вырӑнлӑ. Условисем ҫителӗксӗртен ҫамрӑксем хулана талпӑнаҫҫӗ. Кунта пысӑк спортзал, ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсем, акт залӗ, виҫӗ медицина пӳлӗмӗ. Унтан пӗринче шӑл тухтӑрӗ вырнаҫӗ. Ҫуртпа юнашарах шкул хоккей команди валли каток та тума палӑртнӑ. Эпир 5 ҫул каялла Вӑрмар районӗнче пӗр шкул хута янӑччӗ, Пысӑк Енккасси ялӗнче. Вот вӑл проектпа хальхи Пинер шкулӗн проектне пӑхсан нумай ҫӗнӗ япаласем пур. Чӳрече рамисем хушшине вот утеплять туса пыратпӑр. Железобетонный плитан умӗсене тоже утеплять туса пыратпӑр. Урӑхла каласан, ку шкултан ӑшӑ тухса антартӑр тесе питӗ нумай ӗҫсем кӗртсе хӑварнӑ. Ӗҫсене майӑн 25-мӗшне вӗҫлеме палӑртнӑ. Шкула Республика кунӗнче чаплӑ лару-тӑрура хута ярӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне ҫӗнӗ шкула ҫӗнӗ автобус килессе те шанаҫҫӗ район пуҫлӑхӗсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Андрей Спиридонов. Шупашкарти Чапаев ячӗллӗ завод Раҫҫейре ятарлӑ продукци туса кӑларакан организацисенчен пӗри. Кунта паян ҫӗнӗлле ӗҫлеме те вӗренсе ҫитнӗ. Заводри лару-тӑрупа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Чапаев ячӗллӗ завод Раҫҫейӗн ҫар хӑватне ӳстерес енӗпе ӗҫленине кашниех пӗлет. Кунта ҫар хатӗр-хӗтӗрне туса кӑлараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне заводра тӗрлӗ йышши пиротехника, резина, пластмасс япала хатӗрлеҫҫӗ. Пӗлтӗртенпе заводра пӑр ҫунипе кӗрешмелли ҫӗнӗ ӑрури аласан йышши ятарлӑ ракета кӑларма тытӑннӑ. Вӑл 1 миллион гектар ҫӗре пӑр ҫапса каясран упраса хӑварма май парать. Ку ют ҫӗршывран кӳрсе килекен ракетӑсенчен йӳнӗрех те лайӑхрах та. Завод ертӳҫисем кунпа ҫеҫ чарӑнса. тӑрасшӑн мар. Кӑҫал тата 2 миллиард тенкӗлӗх ҫӗнӗ йышши продукци хатӗрлесе кӑларасшӑн. Паллах, организацие пысӑк ӳсӗмсем тума ҫӗнӗ технологипе усӑ курма тытӑнни пулӑшать. Юлашки 5 ҫулта инноваци продукцийӗ 15% таран ӳснӗ. Ку цифра ҫулсерен хӑпарса пырӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев заводри ӗҫ-пуҫпа кӑмӑллӑ юлчӗ. Ҫӗнӗлӗхе алла илме, пӗрремӗш утӑмсем тума правительство яланах пулӑшма хатӗррине пӗлтерчӗ. Ларура республика Пуҫлӑхӗ заводра ӗҫлекенсен ыйтӑвӗсене те хуравларӗ. Чи малтанах кунта вӑй хуракансене ӗҫ укҫи виҫи пӑлхантарать. Паянхи куна предприятири вӑтам шалу 12 пин тенкӗ. Ку 2011-мӗш ҫултипе танлаштарсан 24% ытларах. Завод ертӳҫисем ӗҫ укҫине часах 18 пин тенкӗ таран ҫитересшӗн. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Шоклев. Халӗ кӗскен апат-ҫимӗҫ хакӗсем ҫинчен. Пӗлтӗрхи декабрь тата кӑҫалхи январь уйӑхӗсен пӗтӗмлетӗвӗсене тӗпе хурса Чӑвашстат хӑш-пӗр тавар хакӗ пирӗн республикӑра чакни ҫинчен пӗлтерет. Калӑпӑр, нумайӑшӗ кӑмӑллакан чӑхашӗ 3 тенкӗ йӳнелнӗ. Пасарсенче ӗҫлекен сутуҫӑсем ҫитес вӑхӑтра унӑн хакӗ пӗр шайра тӑрасса тата малашне чакма пултарасси пирки те систереҫҫӗ. Пытармалли ҫук, хаксем чакни апат-ҫимӗҫе Чӑвашра ытларах туса кӑларма пуҫланипе тата ют патшалӑхран кӳрсе килекенни ӳснипе ҫыхӑннӑ. Йӳнӗрех хакпа паянхи кун ӗне ашӗ, вир кӗрпи, ҫу тата хура чей туянма пулать. Шел те, пахча ҫимӗҫ хакӗ ӳснӗ. Ҫӗрулмие, панулмие, кишӗре тата сухана туянма халӗ кӑшт ытларах тӳлемелле пулать. Купӑста хакӗ пӗрехмай ӳссе пырать. Экспертсен шухӑшӗпе ҫитес вӑхӑтра пахча ҫимӗҫ хакӗ татах та ӳсмелле. Республикӑра преступленисен шучӗ чакса пырать. Чӑваш Енри шалти ӗҫсен министерствин коллегийӗн хупӑ ларӑвӗнче право хуралӗн хӑш участокӗнче ҫитӗнӳ тунине, ӑҫта тата та лайӑхрах ӗҫлеме май пуррине пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Республикин шалти ӗҫсен министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пирӗн тӑрӑхра преступленисен шучӗ чакса пыни уҫӑмлах курӑнать. Пӗлтӗр Чӑваш Енре саккуна пӑснӑ 16 пин ытла пулӑм регистрациленӗ. Ку малтанхи ҫулпа танлаштарсан сахалтарах. Ҫапах та шухӑшлаттараканни те ҫук мар. Ҫынсенчен тӗрлӗ инкек-синкеке лекни ҫинчен пӗлтерекен заявлени нумай килет. Пӗлтӗр кӑна полицие килсе 268 пин ытла заявлени ҫырнӑ. Хваттерсене, автомашинӑсене ҫаратасси 25% чакнӑ. Анчах ӗҫлемелли те чылай. Республикӑра автомобиле хӑваласа кайса вӑрланӑ тӗслӗх 23% ӳснӗ. Унсӑр пуҫне ултав ҫулӗ ҫине тӑракансем те нумайлансах пыраҫҫӗ. Ку вӑл ҫӗнӗ йышши преступленисем тупӑннипе ҫыхӑннӑ. Ун пек ҫынсен серепине ытларах чухне ватӑсем лекеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енри шалти ӗҫ министерствинче вӑй хуракансене ирӗксӗрлесе пусмӑрланин шучӗ ӳссе пыни канӑҫсӑрлантарать. Сергей Семенов министр палӑртнӑ тӑрӑх, пусмӑрҫӑсемпе ҫине тӑрсах кӗрешмелле. Полици ӗҫченӗсене уйрӑм ҫын ҫурчӗсенче пӑтӑрмахсем час-часах сиксе тухни пӑшӑрхантарать. Кашни виҫҫӗмӗш преступлени шӑп ҫакӑнта пулса иртет. Республикӑри лару-тӑрӑва йӗркелесе ярас тӗллевпе саккун хуралӗнче тӑрӑшакансенчен те ҫирӗп ыйтаҫҫӗ. Пӗлтӗр кӑна 37 полицейскине ӗҫрен хӑтарнӑ. Министр палӑртнӑ тӑрӑх, ку енӗпе малашне те ҫирӗп йӗрке пулӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов. Шупашкарта Шотланди культурин фестивалӗ уҫӑлчӗ. Кӑҫал ӑна йӗркелӳҫӗсем Шотланди поэтне Роберт Бернса халалларӗҫ. Шӑп январӗн 25-мӗшӗнче унӑн ҫуралнӑ кунӗ. Ӑна Шотландире анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак уява унта Бернс супер ятпа пӗлеҫҫӗ. Ҫак кун йӑла-йӗркепе хаггис аш-яшка хатӗрлеҫҫӗ. Ку вӑл поэт кӑмӑлланӑ ял апачӗ. Ҫавна май вӑл хӑйӗн юратнӑ апатне халалласа ода та ҫырнӑ. Шупашкарта ку уява мӗнле паллӑ тӑвасси пирки пирӗн черетлӗ сюжетра. Шупашкарта Шотланди культурин кунӗсене кӑҫалхипе тӑваттӑмӗш хут ирттереҫҫӗ. Пӗр эрне пирӗн хулара Шотланди халӑхӗн сӑввисем янӑрӗҫ, юррисем шӑранӗҫ, ташшисем тӗпӗртетӗҫ. Эрнекун Чӑваш наци библиотекинче Шупашкарти Шотланди ятпа сӑнӳкерчӗксен куравӗ уҫӑлчӗ. Январӗн 17-мӗшӗнче наци библиотекинче Шотланди поэзине халалланӑ кун иртӗ. Унта Роберт Бернсӑн сӑввисене вулӗҫ. Тепӗр кунне Шупашкар халӑхне Хусанти Виталий Харисовпа Уленшпигель фольклор ушкӑнӗ савӑнтарӗ. Январӗн 19-мӗшӗнче республикӑн тӗп хулинче пӗрремӗш хут Шотланди балӗ иртмелле. Ҫав кун библиотекӑна кашниех килсе курма тата кӑмӑл пулсан ыттисемпе пӗрле ташша яма пултарать. Шотланди ташшисене юратакансем валли Хусанкай культура керменӗнче мастер-класс йӗркелӗҫ. Фестиваль январӗн 20-мӗшӗччен тӑсӑлать. Шотланди кунӗсене Шупашкарти пултарулӑх ушкӑнӗсемсӗр пуҫне Мускав, Хусан, Чулхула музыкӑпа ташӑ коллективӗсем хутшӑнӗҫ. Йӗркелӳҫӗсен шучӗпе тӗп хуламӑра 600 ҫын таранах килсе ҫитмелле. Оксана Александрова, Галина Титарчук, Андрей Спиридонов, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр.